Tashi angabaji tetepsetba tenla dang nungi tajungba aser tashi angabaji santepong tumu dang nungi tajungba ta Laishiba nung 1 Samuel 15:22 nung aji ta shia lir. Nenoki iba 1 Samuel 15:22ji angashia aliba, nenoki teti angashia aliba tukong ka lir, aser yangji kechi ashir ta süra tashi angaba indang. Süra bangla tashi angabaji kechi? Nai netsü aser nübui ashiba angaba, mesüra bangla netio nunu nati ashiba angaba, mesüra bangla school nung, lokti tentet balala nung ashiba, tanishirtemi ashiba nai angaba, iba dangji tashi angaba ta ajatsü akok. Aji kanga dang junger aser nai tanü tashi, tashi anga arubaji onok ajaki ngudar. Saka kodang asenoki tanela tsütsü tashi angaba indangji reprangdir, nai Tsüngrem nem tenla tajungtiba mesüra bangla sen aika oa tenlaji agütsüyonga nai Tsüngremi ashiba mangar banglaji ajakji amajok dang lir. Saka nai Tsüngremi ashiba anga, ne takümji indang indanga lir bangla, iba jang tulutiba ta aser iba Laishiba tukong jagi. Good morning, tanurtem. Nenok tanap pei pei kidang tsüraburtem den, atianutem den, mendeper video repranga jangartema mena alitsü ta ni amanger, aser ni tanap asenok den tashi angaba indang, tebur janokadi tashi angaba indang otsü ka, tatsü ka lemsatsü aser nenoki ajema ajema tashi angadang aji anga alitsübaji ni tamasa metetdaktsür. Nenok ajaki Yusuf indang otsü doang ashir asütsü na? Asenok tanur asüdang tashi angabaji teti asenok tsürabur ya ashir. Tashi angatsüba, tashi angatsüba indang. Aser iba tanur Yusuf ya kanga dang tashi anga aliba tebur janoka liasü. Yusuf ya par atianu rongnung, ajak rongnung tanüpu sangtiba liasü aser tebui pa sa temeimtiba liasü ta ashir. Kechiyong pa tila liasü. Pa sasa pai mapa tulu minakteter. Aji teben ya yari nung angaji mapa ajak takok ngua inyakba mapang ka asünung tebui kanga dang anepalua meimba aji tanur ka liasü. Idangji teti nungertemi tera nükmerema ait. Teti nungeri bilem obaibo asenokbo kangabo memeimer. Asenok tanur Yusuf ya dang kanga dang meimer ta parnoki aji temulungjang nung bilema, liyonga dang aru. Kenep Yusuf ji mejangar saker pai pongmang ka tebu o par atianu dang ashi. Oba na, ni yasüng pongmangbo anüng pitinu ajak ya alua kü tetsüng nung abudaka pongmang aja ta ji tebu o atianu dang ji ashia ta shir ya. Idangji tebu par atianu teti nungertem dogi, are, koda aser aji onok, aji onoki na külemtsüba indang sayur ka litsü aji. Na tang tanur dang sür nung koda sür onoki külemtsü ta dang aji parnoki yimbatsü ka dang shirdoktsü. Ta aser iba nüji parnok pei pei mapai oadok. Teti nunger kenü mapai oar lidang tebui, tebu Jacobi Yusuf ji jar, nabo neti nunger nem ya bena oa agüjang. Ta aser chiyongtsü bena yokba anogo nungji teti nunger jagi pa tepsettsüba sentong renemer liasü ta shir. Aser iba sentongji aji kechibai renem ta sür bangla tebui parnok memeimba, kanga dang memeimer amai bilemba agi, Yusuf ji dang tali meimba, meima bilemba jagi, joko parnoki Yusuf ji tepsettsüba sentong yanglu. Saka kechiaser parnoki oda taoji agüja asenoki pa metepsettsü, saka asenoki pa tangar dang kilir ayutsüba, servant na nenoka kidang kilir ayur südi, kidang mapa inyaktsüba, sürjoktsüba, ki aoktsüba, süashitsüba, süng asotsüba, mesüra tapu balala inyaktsüba kilir ayur südi, iba ama do ayutsüba asoshi Potiphar ta aser nisung ka par dangji ayoka ta shir. Küm aika joko aji Yusuf ji Potiphar kidangji jangartema dang lia aji kilia inyaka aru, aser mapang mapang nung aji pai tangari pongmangba ya paisa tezüa, paisa interpret sa, iba meaning ji shia sa, iba pongmangji ataloksa arua ta shir. Kenü anogo pa aliba lima nungji par chuba jagi pongmang ka, pongmang ka ta shir ya. Aser iba pongmangba jagi iba chubaji kanga dang tip matem maküm. Anungji pai Joseph ya aja, aser Joseph, ni aji ta pongmang aja, pongmang nungji nashi pongji cow, healthy cow ya na nashi pongji ya unhealthy cow, dang patla, kanga dang tashi maitba nashi tenet i, iba nashi healthy cow tenetji chia pongmang ka ta shir ya. Ta iba pongmangji pa kanga dang süngmanga iba nüji shiba dang ashitsü ta lia pai Yusuf to ja, pa dang ashi nung Yusuf ya ji, chuba, aji na, Tsüngremi ne den jembir aji. Tetenzü küm tenet asenok limai ayawara arutsüba indang aji ashira. Ta shidang chuba to, aya, ta aji aoksa küma tok na chuba to. Saka na chuba aji yangji osang tajung ka lir. Aji asenok iba ayawaraji küm tenet lir külenang arutsüba indang ashir. Ta aji asenoki küm tenet alidang ya asenok ayawara nung ajitsü asoshi chiyongtsü balala asenoki bendena storehouse nung store sa ayutsüla. Ta asünungbo asenok timtema malitsü iba ayawara kümji. Ta shidang chuba to kanga dang pela, aya, nai aji ta shibaji, iba wise decision, ni indang wisdom jibo kanga dang junger anungji, ni indang kübok nung nai ibaji arrange sang aserbo tang nungi shir chiyongtsü balala ajak nai ki yanglua aji chiyongtsüji bendena ayutsü asoshi na tanü nungi iba in charge ya agütsür. Aji shibai metet tanü asüngbo minister akümba amai asütsü aji tulur kümdaktsüba na aser pa kübok mapa inyaker aika lirji. Ta pa servant ka kidang mapa inyaker ka nungi aji ta tulur akümtsüsa pa aji takümji liasü. Parnok küm aika lia arur, joko ayawara to tenzük. Tanga meketa aliba lima nungdobo ayawara to aroki nisung to aika aser shiruru to aser chiyongtsü matoker tzü mangur ta nisung to aika timtemtep saka par lima nungbo küm tenet to chiyongtsü bendena yuji parnokbo iba ayawara to kümzüka. Jangartema dang chia jema aser anangbaji parnoki ayok tenzük ta ashir. Extra baji. Aser kodang aji ta ayok tenzük, ana meket aliba alima tesem balala nungi chiyongtsü alisa arua ta ashir. Kenü Yusuf kima nung mener chiyongtsü to ayokba to repranga alidang lokti tuluka arua ta ashir. Parnok 12 sümka nisung arua ta ashir. Ta arur apu taka pa dang chuba, onok ne dangi chiyongtsü ali arur. Ta ji arua apu taka ta ashir. Pa anasai ta bow down asü. Idang to Yusuf ibo jeta dang repranga ajiteta tok ya keti nunger to ya. Saka keti nunger ibo ni ya majiteta ya. Ta ji Yusufi peta dang pa koloki arua tok. Anungji pai ashi, ano nübu nunger lir mali ta asüngdangdang, hao lir. Saka wagi ozü lima nung pa tambur kümer lir ta ji ashi. Idangji Yusufi, sürabangla nübuji tani wang, nübuji ani arung nenoki ta aser tebu to tani yok aser miba aru. Idang to tebui Yusuf den jembidang to, Yusuf tebu to atongba mapang tebu jagia aji apu taka aji külemer asütsü kokor aji. Ta aser Yusufi, oba, ni Yusufa. Keti nungeri ni iba nü to parnoki ayokba, ni kilia litsü asoshi, tangar dang parnoki ayoka. Idang to tebu to kanga dang aoksa. Ta aser joko parnoki taitadok mishitepa. Iba nü nungjagi parnok ajak joko longjemer Yusufer kidang alitsü asoshi joko Yusufi arrange ser parnok ajak yangji dang iba timtemba mapang nungji parnok ajak külemi dang aliba otsü asenoki angur. Iba otsü jagi tanap asenok dang kechi ashir? Asenok tila ka dang süaka, tanur ka dang süaka, tashi anga dang lir bangla Tsüngremi asenok teküpoktiba tia nung alibaji, tematiba tiai ajungtsübaji ana nung dang lir. Anungji asenoki teti school nung süshia, kidang süshia, tsürabur den, atianu den, metemertem den, asenok tashi angatepa ali nungbo Tsüngremi aji aginer aser Tsüngremi asenok kenebo tulur takar kümdaktsütsü, lenir kümdaktsütsübaji Tsüngremi asenok den iba otsü jagi ashir. Kanga dang pelar.